macam itu, waang ko bukan laki-laki, tapi jantan. Danga dulu, Ni. Tindakan Uni malangga larangan Uda. Itu nan Ambo mukasuik indak tahu-menahu. Itu akibat. Sababnyo ado di tangan kito baduo. Tapi, Ni. Iko bukan urusan anak-anak, Jis. Berani buka, berani bayar. Uni nan barutang, Uni nan mambayia. Waang pun sato barutang. Uni nan salah. Waang pun nan salah. Sabagai supir, manga lalai. Salah oto indak pakai rem, sahinggo ambo tarambau. Ajis! Kini mancogok pulo jo curito drama rumah tanggo, bajudul Tarambau. Sabagai hasil gubahan dan arahan dari Angku Yus Datuak Parpatiah sandiri. Angku-angku dan dunsanak pandanga, Tarambau adolah lukisan dari satu sisi kahidupan sosial ekonomi masyarakat parantauan. Caliaklah, baa bana kareh dan ganasnyo parang basosoh di ibu kota, nan tarnyato labiah kejam dari ibu tiri. Parjuangan nasib nan tak bakaralahan. Kalau pokok sayuik sikola tangguang, iman pun pipih mangapalang, mako iduik di maso resesi kini nangko bak mandaki jalan tunggang. Hari ujan kasiak badoro, jalan lanyah babatu tido, licin nan bukan alang-alang, lurah mangango timba baliak. Santano tungkek lamah pamacik rapuah, suluah palito padam pulo, alamaik tarambau masuak ngarai, sinan bailau ratok dagang. Di dunia rintang jo canuik, di akiraik gilo jo pakiak, sasa nan tidak kaujuangan, tak dapek batenggang lai. Dunsanak pandanga, harapan kami, mudah-mudahan suguhan Balerong ko dapek mamanuhi salero para panggemar di saluruah tanah air dan Malaysia, sarato bermanfaat untuak masyarakat rantau dan masyarakat kampuang. Sabab, kepuasan Anda adalah kebahagiaan kami. Salamaik mandangakan, dunsanak. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan informasi video terbaru dari channel ini, silakan tekan like, tombol subscribe, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Gala urang bapangkaik. Iyo, ko jaksa-jaksa ko. Oh, Mister. Ah, tuah, Mister. Lupo ka lupo jo. Jatinegara tu mah kini namonyo. Ayo sinan, ha? Ah, jadilah. Nanti kiro-kiro 4 ari ka barangkek, ambo agiah kaba, Mak. Tapi kok dapek, Tar? Sasudah ari balai bana, Tar. Iyo, iyo. Ambo ka basalam jo kawan-kawan. Jadilah, Mak. Pak. Apa? Saya mohon ampun, Pak. Saya dosa. Saya sudah menyiksa Bapak, menyiksa Ibu. Pak. Bapak mau kan ngampuni saya? Ampun ya, Pak. Jangan minta ampun sama manusia. Itu hak Allah. Sudah, Pak. Saya sudah tobat. Maafkan saya. Minta maaf sama si Anwar, sama anak-anakmu. Iya. Saya mau ke sana. Minta maaf. Mereka mau memaafkan saya, Pak. Saya nggak tahu. Tolong ya, Pak. Tolong antari sama Uda Anwar. Sudah kangen sama anak-anak. Antar ya, Pak. Dia aja sendiri. Sama Ibu saja ya, Pak. Boleh kan? Kami jangan kau bawa-bawa. Apa sih tidak Bapak akui anak lagi? Bukankah saya anak kandung Bapak? Betul kan, Pak? Iya, iya. Walaupun bagaimana hitammu dengan dosa, kau adalah anakku. Antar saya sama mantumu, Pak. Saya tidak punya mantu. Uda Anwar mantu Bapak. Bukan. Dia hanya ayah cucu-cucuku. Uda Anwar, maafkan Sum ya, Da. Sum akan sujud di telapak kakimu. Mana anak-anak kita, Da? Alan sudah mandi? Angga bobok ya? Oh iya, Ijul dagang. Pera, ayo sekolah. Sudah siang. Bikin kopi buat Abak ya, Nak. Ngoceh melulu. Pendeknya kau nggak boleh ke sana. Jangan ganggu mereka. Awas. Oh, ini dia. Betul, ini rumahku. Wah, nggak berubah. Pot-pot kembang masih di situ. Catnya juga masih yang lama. Cuma hordengnya yang sudah ganti. Ya, mudah-mudahan Sumiati belum diganti. Mana anak-anakku? Oh, barangkali mereka sudah pada besar. Waduh, bagaimana ya? Takut. Terus enggak? Terus enggak? Terus? Enggak ah. Terus saja. Jangan takut. Dia mau kok memaafkanmu. Dia baik. Terus, tidak apa-apa. Terus. Masuk saja ke rumahmu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Maaf dulu. Oh, itu dia. Uda Anwarku. Masih gagah. Tapi tuaan sedikit ya. Ubannya itu. Ah, tidak banyak. Cuma di samping doang. Uda. Ndak mandanga lo urang ko ah. Itu dia ke sini. Sabar dulu, Bu. Maaf ya, lagi kosong. Aku disuruh sabar. Ya, aku sabar. Tapi, kok dia yang minta maaf? Aku dong yang minta maaf. Enggak apa. Aku sabar, Da. Aku pergi dulu. Dah, Uda. Aku datang lagi. Mudah-mudahan disuruh masuk. Diusapnya kepalaku. Diciumnya keningku kayak dulu. Sudah tu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sabar dulu. Itu tangis Angga. Ellen mana ya? Nggak lihat. Icul pasti jualan hari gini. Pera di dapur engkali. Deh, gigiah bana nan surang ko. Sabar, Bu. Lain kali, ya. Sabar. Sabar. Sampai kapan? Sampai besok? Ah, ko kanai galeh tu mah. Boco. Patuiklah. Maafin ya. Len? Ellen? Apa, Bak? Agiah 100 ko. Nak nyo capek bajalan. Ni, Bu. Mak gitu. Masa ibu? Nih, ambil. Deh, lah gadang anak den. Rancak. Bak, kayaknya pengemis itu orang Padang. Ah, ndak. Dima pulo urang awak minta-minta siko. Betul, Bak. Apo katonyo? Dia bilang, lah gadang anak den, rancak katanya. Pala Ellen diusap-usap sama dia. Serem deh, Bak. Itu lagu urang minta sadakah, Len. Supayo nak nyo ibo kenyo, ya. Nah, supayo Ellen agiah pitih. Ayo, ayo, ka balakang, Len. Parmisi yo. Yo itu rumahnyo, nomor 7A tu. Nan bacayik kulabu ko? Iyo. Ndak salah. Taruih sajolah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, waang, Tar. Masuaklah. Ha, cubo takok. Sia den? Sia garangannyo? Eh, niang-niang sen, Tar. Cando-cando Mak Tangkusuik kalau ndak salah. Iyo? Ha, iyo lai ndak lupo si Nuar yo. Alah, ampia ambo sasek tadi tu, Mak. Baa baitu? Jauah bana barubah rupo den. Nan roman, iyo ndak barubah doh. Dek sunguik lah putiah agaknyo, yo. Bukan. Tapi dek baju batiak ko, ah. Kalau nan biaso kan basagalo itam ko, eh. Pisak sarawa tagantuang pulo. Sarupo tukang sate Madura, yo dah. Ayo. Ah, sudah tu lakek kupiah malintang jalan. Ah, duduak, duduak, duduak. Ah, iko lah dangau ambo, Mak, ah. Alah, siko malah si Nuar ruponyo, yo. Anak-anak kama Da? Bi ka sikolah. Eh, iko kan si Paridah? Sasek pulo Uda jo ambo. Ndak, tu foto-foto kalian satahun nan lapeh ado je deh. Eh, lai basiak sajo salamo ambo tinggakan, Da? Mudah-mudahan lai. Ah, ndak caitu doh. Bi mandi bana lah dulu. Istirahatlah. Kok dapek, Tar? Kopi lah ciek. Kopi steng jadi. Lah badarak-darak kapalo den dari tadi. Ah, ayah ko. Kok kopi, kok teh, kok susu, ha, itu urusan si Paridah. Ah, ka dapua lah kau, batanak lah. Apo nan ado se dulu. Jadi, Da. Tar, di ma mandi? Itu, Mak. Taruih sajolah ka balakang. Oh, tolong kaluakan sabun Arun nan den bali di Bukiktinggi tu, Paridah. Ado sabun di dalam tu, Mak. Kok ndak Arun, ka Tuan Arun. Ah, jadi, jadi. Mak Tangkusuik. Ah. Usah mambuek malu sarupo Mak Rajo Angek pulo ndak? Baa Rajo Angek? Tibo di kamar mandi, kain basahan nan batanyokan. Kalau Rajo Angek, kan sagalo bakalabiahan. Iyo, iyo. Masuak toko, tarompa babukak. Lah jaleh patuang baresek yo. Tapi, nan Tan Kusuik ko kan urang moderen, Tar. Oh, iyo. Ade mandi deh, Cik. Caro dahulu je lai kasak rang gaek, ah. Oh, indak kian doh, Mak. Itu biliak anak-anak tu. Oh, salah yo. Cubo rokok nan bakuah sate tu ciek, Tar. Isoklah, Mak. Alah, alah. Sabana dijalarinyo pambuluah darah den, Tar. Raso-raso cak kudo tembak saisuak. Nan ma nan lamak jo kopi angek lapau tembok, Mak? Balain-lain kalamakan, wah. Macam iko, Da Nuar. Iyo. Kini kami lah balapeh arak. Kok mandi raso lah kameh, minum jo makan lah samparono pulo. Tarimo kasih banyak ka saponyo, Nuar. Alah, makan jo tahu tempe, Mak. Itu nan bavitamin. Jadi baa lai? Maminta izin ka urang punyo rumah, supayo kami dilapeh dulu. Dah. Iyo lah mintak lapeh kini tu, Mak Tan Kusuik. Sabananyo, Nuar. Insya Allah, ambo pambari. Tapi, lain nan maragu kami siko saketek ko, Mak. Ah, tu. Raso sio-sio kami malapeh. Sabab, kota gadang nagari baru, kama ko ranah ka bajalang, dima daerah ka baturuik. Ha, batolong manyiangkan dek mamak saketek. Lah sampai dek si Nuar? Dibilang alah. Maaf, Nuar. Iyo bakalupoan kami babarito. Dek tapek juo baundang urang. Ilang padoman dek bakabuik, tasumbek pangana dek paruik litak. Ah, kini karano paruik lah kanyang, awi lah lapeh. Ah, baru nyo tabik kiro-kiro. Iyo lah, iyo, iyo. Baa lai, mamintak sipaik kami ka nan pangka ko. Kok dijapuik rundiang ka balakang saketek, alai raso ka dalam bana tu, Sutan. Ah, sakitu sajonyo. Lalu ka lah, Mak? Sabananyo macam iko caritonyo, Nuar. Caro basigageh se lai. Rancak tu. Adopun si Parida dimintak mamaknyo kamari. Kabanyo baliau tu ka bakawin. Mak Kuto? Iyo, Da. Di Tomang baliau kan? Lah pindah, Da. Kini di Jatinegara. Jadi, nan ambo ko lah tabao dek bagai ko, Nuar. Tuan bagai, eh? Iyo, iyo, iyo. Caritonyo. Oh, baitu, ya. Jadi, kini ko lah nak pai kian? Kalau lah izin urang di siko, ayo. Ndak baitu doh. Sabanta lai ambo lapeh. Kito gelek bana lu, saketek. Ah, beko sasudah sumbayang, barangkeklah. Mataota kito dulu. Tantu banyak nan ka ambo tanyokan, yo ndak? Apo lai, kalau lakian tu lah basarik lo ka kamari beko tu. Eh, indak, Nuar. Barangkali waden ka jinak siko. Kurang saleso rasonyo dakek mamak rumah. Iyo, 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 iyo. Jadi, dima pulo tu lai? Takana di ambo, lai tantu alamaiknyo. Oh, lai. Kan lai basimpan catatannyo, Farida? Ado, Da. Ah, kalau sakironyo Mak Tangkusuik jo si Faridah sajo nan kian, lai ka lanteh angan. Kiro-kiro ko, Mak? Kama sajo waden di Jawa ko lapehkan, Nuar. Sahari duo nyo ko waden ko nan binguang. Hari katigo lah manjua urang den, Nuar. Iyo, iyo, iyo. Kalau manggaleh urang tu, germo namonyo di siko, Mak. Kok goromo, kok apo lah ka namonyo. Tapi ado tapinyo ko ah. Dek karano lah sudah rundiang jo sakutar di kampuang. Iyo, iyo. Baliau ko lah nan ka maanta kami kian. Oh, baitu. Iyo tu, Tar. Iyo, Da. Ambo nan ka maanta sampai ka rumah. Sampai bauluah jawek bana jo Mak Kuto. Ah, itu baru batangguang jawab. Iyo baitu, Tar. Maanta ko sampai-sampai. Kok bajalan sampai di bateh, balayia sampai di pulau. Kalau nan cito mah, iyo lai nak maanta sampai ka pulau, Da. Iyo, iyo. Tapi sayang, biduak ambo ko biduak ketek. Biduak oleng pandayuang bilah. Raso tak mungkin ka subarang, Da. Niat kan alah. Niat lah tapasang. Cuma ambo balayia di tapi-tapi. Ka tangah takuik dek galombang. Ah, iko nan marusuah ko dah. Basagi-sagi kecek tu. Galak si Faridah. Ah, kok baitu, baa? Baa, Mak? Kok bao sajo kami manompang jo kapa gadang urang siko, eh. Dak dapek masuak paraka, bagayuik di tali sawo jadi juo. Nan pangka sampai. Bukan sagan kami mambao doh, Mak. Tapi, baa? Ado pituah urang tuo. Daripado manjadi kalasi kapa gadang, labiah baiak manjadi kamudi di pincalang. Sabab, walaupun ketek, jurumudi bisa baradok duduak jo nangkodo. Ha. Ado kalabiahannyo jo kapa dah. Baa kalabiahannyo? Sagadang-gadang ombak mahampeh, nan panumpangnyo ndak ka mabuak doh. Eh, kok mabuak lauik mungkin indak, Tar. Iya. Tapi mabuak manusia, pasisianyo talampau sarek, Tar. Kini kito danga pulo dari si Faridah. Ah, tu ah. Baa manuruik pandapek sinan? Apolah ka jawab ambo? Ambo ko urang hanyuik. Jangankan ka samo jo biduak ketek, pai jo kumpai ambo namuah. Nah, tu ah. Nan pangka di urang ka mambao. Baa tu, Da Nuar? Sah, duduak bola tu. Ha. Kan iyo baitu tu, Mak Tan Kusuik? Nan Tan Kusuik tagak di tapi lauik. Iyo, iyo. Nan pangka anyuik lai ka bapintil, dulu dai ado ka manyalami. Kok nama nan ka manolong, awak den tingga maaminkan. Ha, jadilah. Kini baitu lah. Ambo lapeh angku-angku ka Jatinegara. Iyo. Nah, tapi koper-koper ko tinggakan dulu. Nah, beko kalau lah jaleh basuo rumahnyo, si Kutar jo si Paridah japuik barang kamari. Mak Tan Kusuik nanti sinan, lai suai kiro-kiro? Ah, baa tu, Paridah? Tasarah ka nangkodo. Ambo kan duduak di kamudi, siap manarimo parentah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, sebentar ya. Vera, anakku, sudah perawan. Cakep kayak ibunya dulu. Nih, Bu. Ayo ambil. Loh, kok nangis? Ibu sakit? Bukan, Nak. Lapar? Enggak. Tapi kenapa nangis? Kangen. Kangen sama siapa? Ibu nggak punya anak? Punya. Anak ibu empat. Di kampung ya? Bukan. Di sini. Di Jakarta ini? Iya. Di rumah ini. Di rumah ini? Di sini nggak ada orang lain. Ini rumah saya. Kau anakku. Sinting. Ayo pergi. Sudah dikasih macam-macam lagi. Sarap lo. Vera, Amak bukan gilo, Nak. Vera. Hah? Ibu bilang apa? Vera, anakku. Masa ibu tahu nama gua? Dari mana? Iko Amak, Vera. Amak kau lah pulang, Nak. Amak? Bukan. Ibu saya sudah tak ada. Marilah, Nak. Amak taragak. Amak ingin mencium kau. Baa? Eh, pangamis galadi, ah. Eh, pergi. Ampun, Da. Ampun. Saya bilang pergi. Ampun, Da. Ampun. Eh, bandel ya? Mau saya panggilkan hansip apa? Uda. Ambo ko istri Uda. Ambo Sumiati, Da. Hah? Uda Anwar. Kau, kau. Ampunkan ambo, Da. Masya Allah. Izinkan ambo mancium anak-anak ambo. Sabanta sajo jadi, Da. Sudah tu, bunuahlah, ambo rela. Mak. Vera. Sudah, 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 Vera. Ayo ke belakang kau. Ke belakang. Enggak, Pak. Vera nggak mau. Ini Mak Vera. Ah, sudah, sudah, kecek abak. Eh, iko pitih 5.000. Pai dulu dari siko. Pai. Pai kau dari siko. Uda ndak manarimo ambo. Kini ko pai kau dulu. Pai. Ya. Jadi, permisi. Mak! Amak pai kama, Mak? Wah, kebetulan sekali Bapak datang. Sebetulnya, pagi besok saya mau ke kampung nih. Bapak juga begitu. 2 hari yang lalu sudah mau ke sini. Iya, ya. Tapi encok ibumu kumat lagi. Bapak pun rada-rada kurang sehat. Peluk kali ini. Bagaimana keadaan ibu sekarang? Ya, ibumu kan memang begitu. Nunggu disuntik, tempo-tempo sakit, sehat lagi. Iya, iya, iya. Pendeknya sudah langganan sama Dokter Topan. Ngambil wuduknya sama air panas saja, Pak. Apa boleh begitu? Boleh, nggak salah. Benar juga. Bapak perhatikan asal udara dingin, kambuh. Apalagi sekarang musim penghujan. Lah, makanya. Begini, Nak Anwar. Ya, Pak. Si Sum datang. Sudah seminggu. Sekarang ada di kampung? Nah, ini yang mau Bapak ceritakan. Cuma 3 hari di rumah, kabur. Ngoceh terus mau ke sini. Benar juga. Maksudmu? Dia datang ke sini. Ya Allah, dia datang? Sudah tiga kali. Brengsek tu anak. Makanya ini yang Bapak khawatirkan, Anwar. Tadinya saya sudah tak kenal sama sekali. Saya kira pengemis biasa. Lantas? Kemudian setelah saya perhatikan benar-benar, saya yakin memang dia. Anak-anak pun sudah kenal kemarin. Waduh, gawat. Dia mengacau di sini. Ngacau sih tidak, Pak. Tapi dia ngotot mau masuk. Lantas kau kasih masuk si laknat itu? Kenapa nggak diusir saja? Kusuruh pergi baik-baik. Dia nurut. Tadi datang nggak dia? Enggak. Terakhir kemarin pagi. Aduh, jadi, wah. Bagaimana pendapatmu, Anwar? Ya, gimana ya? Begini saja dulu, Pak. Iya, iya. Kalau bukan hari ini, besok dia pasti datang lagi. Iya. Jadi, Bapak nginap saja dulu di sini barang 2-3 hari. Sebel jadinya. Bisa-bisa saya gebukin nanti. Jangan. Terus, begini, Pak, ya. Kalau dia datang... Dimasukkan ke penjara wanita? Bukan ke situ, tapi ke rumah sakit. Dia perlu perawatan serius. Saya rasa pikirannya juga agak terganggu. Ke Grogol saja, Nak Anwar, supaya jangan repot-repot. Nanti, lihat perkembangannya dulu. Bak, jangan ke Grogol dong, Bak. Mak kan bukan gila. Biar aja Mak pulang, Kek. Dia nggak apa-apa kok. Vera cari ya, Kek. Vera bawa pulang. Biar Ijul yang nyari. Mbak tidur di mana sekarang, Mbak? Ya Allah. Siapa yang bilang gua saraf, hah? Siapa yang bilang saya gila? Enak aja ngatain orang. Lu gila, eh, lu sinting. Lu yang gila. Lu yang saraf. Padang gila. Lu yang sinting. Padang gila, eh, gila. Apa? Lu bilang apa? Betawi gila. Jawa gila. Batak gila. Bebek gila. Eh, bebek gila. Ibu-ibu, bapak-bapak, engkong-engkong. Saudara hadirin, perkenalkan, saya Nyonya Anwar. Rumah ini rumah saya. Selamat sore, anak-anak manis. Mak! Mak! Ini emaknya Ellen ya, Mbak? Masuk, masuk, masuk. Terima kasih, suami tersayang. Bagaimana, Pak? Bagaimana urusannya di rumah sakit? Lancar? Hampir tidak lancar. Kenapa? Dia ngamuk di sana? Bukan. Bukan si Sumnya yang ngamuk, tapi Bapak. Loh, kok jadi Bapak yang ngamuk? Bagaimana spaningku nggak naik, Anwar? Coba kau pikir. Dia minta uang muka 200 ribu. Dari mana uang sebanyak itu? Tapi akhirnya kan diterima juga. Ya, diterima. Bapak menghadap dokternya langsung. Untung saja ada satpam yang menengahi. Kalau tidak, sudah Bapak lalap tu kacung. Jadi Bapak bertengkar? Bapak bilang begini, "Kalau kalian tidak mau rawat, biar saya lepas dia di sini, supaya diobrak-abrik rumah sakit ini." Ya, mungkin peraturannya begitu, Pak. Iya, peraturan sih peraturan. Tapi apa cuma orang kaya saja yang berhak berobat? Si gembel dia mati pelan-pelan begitu. Ah, keterlaluan. Bapak nggak bilang ini mesti dirawat segera? Soal rekening nanti kita selesaikan. Sudah, sudah Bapak bilang Bapak orang luar kota. Bapak kasih alamat di sini lagi. Eh, malah dia ngencang. Tidak ada tempat, mesti ada surat dari lurah sana. Terus Bapak tuding-tuding dia, nak Anwar. Bapak katakan, "Saya juga pejuang. Saya ikut andil di negeri ini. Kamu anak kemarin, jangan macam-macam sama saya. Ini angkatan 45 tahu." Hampir Bapak tonjok tu mukanya. Waduh, sampai begitu, Pak? Habis, mentang-mentang kita orang miskin, dianggap sampah. Coba, dia bilang begini lagi. Bapak yang sakit, apa anaknya? Pantas nggak? Pantas nggak? Lantas Bapak bilang apa? Kamu yang saraf. Mendengar itu, dia sendiri ketawa, nak Anwar. Bapak ketawa juga? Sama, si Sum juga ketawa. Jadi, sekarang bagaimana lagi, Pak? Begini. Bapak kan baru dari rumah sakit nih. Ya, ya. Bapak lihat, dia tidur melulu. Apa dikasih pel tidur, apa habis disetrum, Bapak nggak nanya tuh. Iya, ya. Kemudian Bapak dipanggil dokter ke kantor. Dokter bilang apa? Ya, mula-mula dokter muda itu menyuruh Bapak ceritakan riwayat hidup si Sum. Bapak ceritakan semua? Ya, Bapak ceritakan. Sejak dia mulai dalam kandungan, sampai-sampai kejadian kemarin-kemarin ini. Lantas? Nah, terakhir kata dokter, kesehatan fisiknya cukup baik. Susunan saraf otaknya tidak ada kelainan. Iya, ya. Cuma dia mengalami goncangan jiwa yang hebat. Rasa berdosa, frustasi, stres, dan macam-macam deh. Pendeknya, bagian rohani yang rusak. Apa dokter bilang bisa disembuhkan? Bisa. Tapi makan waktu lama. Kecuali kalau ganjalan yang di batinnya itu bisa disingkirkan. Iya, iya. Katanya begini, Nak Anwar. Satu-satunya cara menolong dia, kalau orang tempat dia bersalah bisa memaafkan. Dan di samping itu, harus dibina agamanya. Oh, begitu ya. Tapi Bapak tidak menyuruh kau memaafkannya, Nak Anwar. Sebab dosanya terlalu besar untuk diampuni. Biayanya sudah Bapak tanya? Belum. Cuma Bapak disuruh beli obat di luar. Uang yang kau kasih sudah habis. Tahu tuh, entah berapa ratus ribu nebusnya nanti. Pusing. Pendeknya begini saja, Nak Anwar. Ya. Kalau 2 minggu ini tidak ada perubahan, biar Bapak bawa saja ke kampung. Dipasung di sana, supaya kalian jangan diganggunya di sini. Jangan, Kek. Mak jangan dipasung. Kasian, Kek. Tidak, kakek tidak boleh bawa mak ke kampung. Biar kami yang ngurus di sini. Nggak mungkin, Jul. Biar Ijul tarik tabanas Ijul di kantor pos. Kak Vera mau kan ngurus mak? Ya, kita sama-sama, Jul. Biarin kalau kakek sama abang nggak mau. Kami sanggup kok. Mak sakit apa, Kak Vera? Kita besuk yuk, bawa jeruk. Kenapa kakek begitu kejam sama mak kami? Sedikit pun gak merasa kasihan. Orang jahat tidak perlu dikasihani. Heran, Abak juga benci sama Mak. Kakek jahat, Abak juga. Maafin Mak ya, Bak. Abak mau kan? Vera, Ijul, kalian masih anak-anak. Kalian belum tahu persoalannya. Benar kami nggak tahu apa-apa. Tapi dia tetap mak kami. Sudah, sudah, sudahlah. Sebaiknya kalian jangan turut campur. Eh, kalian sayang nggak sama Abak? Ya, sayang. Sama Mak sayang juga. Sama-sama, Bak. Apa kalian nggak tahu Mak sudah meninggalkan rumah? Itu berarti makmu sudah nggak sayang kalian. Mengerti nggak? Mengerti yang Abak maksud? Tapi jelek-jelek, dia adalah ibu kami, Bak. Aduh, mati aku. Bak, Abak nggak mau menerima Mak. Kalau Abak nggak mau, kami akan punya orang tua gila. Orang gila yang digodain anak-anak. Kan malu, Bak. Ijul, kau laki-laki, Nak. Sayang kau masih terlalu kecil untuk memahami. Seandainya kau sudah besar, kau akan merasakan apa yang Abak rasakan sekarang. Perasaan orang laki-laki yang harga dirinya terinjak. Kelak kau pasti paham juga. Dan pasti takkan menyalahkan abakmu. Kalaupun abak, oh. Bak, kalau Abah tetap tidak mau menerima Mak, apa boleh buat? Kami berempat anak Abak, tapi nanti barangkali tinggal tiga. Kau mau ke mana, Vera? Nggak tahu lah, Kek. Mungkin ngikutin Emak. Mungkin juga kabur entah ke mana. Vera malu. Vera malu, Kek. Vera, anakku. Kalian jangan paksa Abak. Hak Abak untuk menentukan pendirian. Kalaupun nanti Abak terpaksa makan buah simalakama, kalian akan rugi. Kalian akan rugi. Mungkin Abak juga bisa gila. Dan lengkaplah kalian keturunan orang gila. Apa itu yang kalian kehendaki? Tapi tolong Abak tentukan pendirian itu. Sekarang, Bak. Masya Allah. Abak kalian kan sudah bilang, jangan paksa dia. Kami perlu jawaban Abak. Bagaimana, Bak? Ya, akan Abak pertimbangkan. Tapi tidak sekarang. Beri Abak waktu. Ada tamu, Anwar. Masuak, Mak. Masuak, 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 masuak. Onde nu. Baputa-puta mancari rumah Tuan Kuto. Tabunduang bayia ongko tasi 6.000. Tapi kan lai basuo, Mak. Oh, lai. Di awak pantang pulo buruan tak mamata, Anwar. Iya, iya, iya. Duduaklah. Kalian ke belakang dulu, ya. Yo, Bak. Ya. Beliau-beliau ini famili kita yang baru datang dari kampung, Pak. Oh, kapan datangnya? Sudah 4 hari, Pak. Naik bis? Eh, bukan. Naik oto. Oto jo bis tu samo sajo nyo tu, Yah. Di ma lo ka samo? Nan bis awak nan bagantuang-gantuang patang. Oto ka Padang tu bis juo namonyo tu, Mak Tungsuik. Oi, kato den nan bis, kalau oto nan baloteng tu sajo. Itu bis batingkek namo itu, Mak. Iyo, iyo. Iyolah, kalah malah den sakali ko. Ko sia garangan ko, Nuar? Lupo den. Ah, iko Pak Marjuki. Inyiak si Vera, ayah maniang ko nan iduik. Hah? Jadi ko bapak paja tu? Iya, saya juga baru datang dari Udik. Eh, betul si Sumiati itu anak kamu? Iya, anak saya. Patuiklah, dek parangai anak sinan sansaro kami buek. Ayah! Sutan Haji tu minantu den. Kini anak den ko lah marando dibuek. Ulah padusi gata tu. Loh, apa-apaan ni? Macam iko, Mak, ya. Macam iko. Waden ndak namuah putuih di bawah. Aduh. Sakik bana ati den. Mak Tangkusuik, manga ko? Ada apa ni, apa? Apo nan apa? Waduh. Begini, Pak. Pura-pura bingung pula lai. Bara banyaknyo nan taniayo ulah anak angku. Ndak malu samalu nangko. Ayah, mambuek malu. Antok se lah kau. Anak angku tu silangkaneh urang. Anak dikutuak kalamula. Bapak menantang saya, ya? Eh, bago galeh den tu, ya. Buliah. Mak Tangkusuik. Alah, gawat, gawat. Kami ko sadang baretong, Mak. Urusan rumah tanggo. Argoilah ambo saketek, bah. Mamak ka balakang dulu. Waang baretong, den baretong pulo, Mak. Beko, beko. Astagfirullah. Udah. Maunya dia ini apa, Nak Anwar? Tenang, Pak, tenang. Bapak tenang-tenang saja dulu. Nanti saya jelaskan semua. Iya, iya. Iden bapangakan sen jadi. Jo nan aluih, jo nan kasa. Buliah? Tar. Baonyo ka balakang dulu ko, Tar. Mulah, Mak. Mandi bagai dulu. Iko lah bahayonyo kalau anak nak dikamaikkan. Indak bakikakan, indak babawo ka jalan nan baiak. Anak cilako. Maafkan ayah saya, Pak. Lucu. Faridah, kau kian dulu sabanta deh. Iyo, Da. Abak tu sajo. Alah, susah urang kampuang. Emangnya kenapa sih dia, Anwar? Saraf apa? Bukan, tapi pembawaannya memang begitu, angin-anginan. Kesurupan barangkali? Enggak. Bapak jadi mikir-mikir, kok Bapak dipelototin? Diam-diam darah Siliwangi Bapak mendidih juga jadinya. Begini, Pak. Ya. Dia itu mertuanya si Ajis. Hah? Si Ajis yang membawa ibu anak-anak. Ya ampun. Yang satu lagi teman saya. Jadi, yang perempuan itu anaknya? Iya, istrinya si Ajis. Istri si Ajis? Waduh. Kenapa nggak kau perkenalkan dari tadi? Nanti. Panggil saja sekarang. Bapak mau kenalan, Anwar. Jangan sekarang, Pak. Berbahaya. Besok-besok aja. Kasihan. Jadi, Pak. Iya. Kita kembali ke pokok persoalan tadi. Iya, iya. Sore ini Bapak besuk dulu ke sana. Iya. Usahakan konsultasi lagi dengan dokter. Begini, Nak Anwar. Bapak rasa kita belum perlu konsultasi. Kita belum sedia bahan. Mau bicara apa? Oh ya, betul juga. Yang jelas, sekarang Bapak ke rumah sakit. Iya. Lihat perkembangannya. Atau mungkin juga ada lagi obat yang mau dibeli di apotek. Tapi untuk malam ini, Bapak nginap dulu di rumahnya Pak Dadang. Iya, iya. Nah, untuk malam ini saja, Pak. Iya, iya. Bisa kan, Pak? Ya, maklum aja deh, Pak. Iya, iya. Bapak paham. Nggak apa-apa. Nah, minggu depan kita ngomong sama-sama. Banyak persoalan yang harus kita bicarakan. Sama-sama Bapak galak tadi? Iya, akan saya ratakan persoalannya, Pak. Ya, baiklah. Tapi mengenai anak-anak, kamu bijaksana saja mengatasinya. Harus hati-hati memahami jiwa anak-anak. Kita berdua, Pak. Iya, tentu, tentu, Anwar. Jadi, sekarang jam 4.30. Iya, betul. Bagaimana kalau Bapak pergi dulu? Sebentar lagi jam besuk. Kalau begitu, iyalah, Pak. Bapak pamitan dulu sama orang-orang itu, ya? Tidak usah, Pak. Ah, masa? Enggak apa-apa. Mau salaman saja kok. Jangan. Nanti. Jadi, Bapak pergi dulu, ya? Iya dah, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadilah. Terima kasih atas kehadiran Bapak Marjuki, Iya. Mamak Tengku Suik, Saudara Mukhtar, Dek Faridah, dan juga anak-anakku yang tercinta, Vera, Ijul, Ellen, dan Angga. Sengaja aku mengundang Anda sekalian adalah untuk membicarakan beberapa masalah. Yang pertama, tentang kesalahpahaman Mamanda Tangku Suik kepada Bapak Marjuki. Sebenarnya, hal ini tidak perlu terjadi kalau saja beliau bisa sedikit menahan emosinya. Tapi, ya, dapat kita pahami, namanya kita semua dalam keadaan panik dan goncang, sehingga wajarlah timbul ledakan-ledakan yang tidak kita ingini. Begitu kan, Pak? Memang betul, Nak Anwar. Kita semua adalah korban. Korban dari satu keterlanjuran manusia. Nak Anwar menderita sebagai suami, Nak Farida sengsara sebagai istri, saya sebagai ayah, Pak Kusut sebagai mertua, cucu-cucuku sebagai anak, dan Nak Kutar sebagai teman sejawat. Iya, iya. Semua merasakan malapetaka ini. Untuk itu, kita harus tawakal menerima ketentuan Allah. Bersabar dengan cobaan-cobaannya. Kemudian, tentang keterlanjuran Pak Kusut tempo hari, sebagai orang tua, saya dapat memahami duduk persoalan yang sebenarnya. Ah, sekian saja, Nak Anwar. Oh, dari saya pula sedikit. Silakan. Kalau saya inok manuangkan, saya timbang ujung dengan pangkalnya, maka saya ini adalah urang tua bodoh yang tak tahu cacak jangan. Lai ka mungkin saya arik-arik Angku Joki ini, sadangkan kami sanasib saparasen. Iya. Untung saja baliau ndak mangarati baso awak. Kalau tahu, antahlah apa nan akan terjadi. Makanya saya sangat malu sama beliau. Malu besar. Antah ke mana muka ini saya surukkan. Jadi sekarang saya minta maaf sama Bapak. Maaf ya, Pak. Ah, Angku Joki. Oh, jawab sarap sama. Sama-sama, Pak Kusut. Kita manusia tak luput dari kehilapan dan kesalahan. Biasa saja. Pak Marjuki, maafkan ayah saya. Iya. Maklum, dia tabiatnya memang begitu. Ya, sebelum dia minta maaf, saya sudah memaafkan lebih dulu. Sebenarnya saya tidak marah, malah merasa lucu dan ketawa sendiri. Tanya saja Nak Anwar. Maaf ya, tadinya saya kira Pak Kusut itu ada penyakit. Ya, begitulah yang saya. Baiklah. Alhamdulillah. Satu peristiwa kecil telah kita selesaikan. Kita anggap saja sedenting tali gitar dalam sebuah lagu kacau yang memekakkan. Mudah-mudahan takkan ada lagi nada-nada sumbang sesudah ini. Kemudian, aku ingin mengetengahkan satu permasalahan baru. Masalah diriku pribadi. Sebenarnya, aku sungkan mengungkapkan ini. Seakan-akan aku tidak mampu berpikir sendiri, walaupun dalam kenyataannya hampir demikian. Namun, tolong dengarkan sekedar untuk didengarkan. Iya, iya. Hanya itu. Tadinya aku sudah tenang dan hampir pulih sama sekali. Sebab sebuah fragmen sudah berlalu. Layar sudah digulung dan anak panggung pun sudah pulang. Tapi tiba-tiba muncul kembali tokoh cerita yang menakutkan itu, sekaligus sebagai asisten sutradaranya. Dia adalah ibu anak-anakku. Memang benar apa yang dikatakan Pak Marjuki tadi, bahwa semua kita menderita. Tapi barangkali, di antara yang menderita, akulah yang paling menderita. Bahkan sampai kini, Dengan munculnya setan itu, timbul pergolakan dari anak-anakku. Dari orang untuk siapa aku berkorban selama ini. Aku pernah menaklukkan 1000 cemooh manusia. Aku baru saja kembali dari pertempuran melawan diriku dan menang. Aku adalah anak Minang yang tak pernah gentar dan tetap tegar. Tapi aku lumpuh menghadapi pemberontakan dari bawah. Ya, satu lagi kehadiran derita. Entah ke mana, entah kapan, dan di mana ujungnya. Oh, ampun. Anwar, Bapak ingin bicara. Tolong pertimbangkan dengan jiwa yang tenang. Anakku sudah hilang dan harus kau hilangkan. Pertahankan sikapmu untuk tidak menerimanya. Bahkan dimaafkan pun jangan. Sekarang, kau lihatlah anak-anakmu sendiri. Saya tidak rela cucu-cucuku dijamah sesuatu yang kotor. Satu hilang, empat gantinya. Saya puas, Anwar. Mohon saya mengeluarkan pendapat, Da Anwar. Ya. Saya bisa merasakan apa yang Uda rasakan. Dan kalaulah bukan orang seperti Anwar yang ditimpanya, mungkin dia akan menempuh jalan pintas. Sekarang begini saja. Ya. Uda menilai kepulangannya membawa manfaat buat anak-anak. Terima dia. Walaupun untuk itu Uda terpaksa. Tapi kalau tanpa pengaruh apa-apa, atau hanya akan merupakan duri dalam daging, saya setuju pendapat Bapak. Ada banyak cara untuk mengamankannya. Uda Anwar, Ya. Aku berpendapat lain. Silahkan terima kalau berkenan di hati Uda. Begini, Uda Anwar. Ya. Betapapun besarnya dendam Uda, lebih dahsyat dendamku sebagai wanita. Sekarang aku tengah menikmati pembalasan dendam itu. Kalau saja aku belum puas, aku sanggup merampok suaminya, sebagaimana dia menodong suamiku. Sekaligus aku bisa saja menari di atas bangkainya yang masih bernyawa itu. Tapi tidak. Tidak, Uda. Justru rasa kewanitaan itulah yang membuatku bersikap lain. Hati nuraniku tersentuh dengan azab yang sedang ditanggungnya. Kami urang padusi sarasam, sabagaimano urang laki-laki samalu. Aku prihatin. Untuk itu, telah kumaafkan dia. Kubersihkan dia di jalur hablum minannas terhadap Farida. Dan kumohon, kiranya Tuhan akan mengampuninya pula. Uda Anwar, Ya. mewakili seluruh kaum kami, aku berharap, tolong maafkan dia. Dan tolong terima kembali sebagaimana adanya. Itu saja, Da. Dari saya pula sedikit. Ya. Kok benar bawa lalu, kok salah tinggalkan di belakang. Menurut keterangan dokter, obat sudah habis. Cuman tinggal satu obatnya, yaitu si Nuar mambari maaf. Mangka kini tergantung kepada si Nuar sendiri. Mau dicegakkan atau mau disakitkan? Kah dihidupkan atau kah dikasih mati? Kalau bertanya kepada kami dokter kampung, orang dukun cara lamanya, apabila pihak nan sakit minta ditolong, musti ditolong. Berdosa kalau kita sempilit. Artinya, maafkan. Iya, iya. Tapi sebagai rukun syarat meminta, pupus dahulu bakas jaitan di kaningnya nan 11 buah itu, yaitu dengan membayar kesalahan sepanjang adat. Sekian. Ya, terima kasih. Terima kasih atas semua apa yang telah disampaikan. Namun, sayang sekali aku tak bisa berdialog dengan anak-anakku. Mereka hanya bicara dengan nalurinya, bukan dengan pertimbangan. Mereka hanya bertolak dari getaran nurani seorang anak yang masih suci. Kemudian, dengan keluguannya pula mendesakku sebagai ayahnya untuk melakukan sesuatu kepada orang yang pernah melahirkannya, ibunya sendiri. Semua ini telah menempatkanku pada posisi yang maha sulit. Tapi aku harus dengarkan suara anak-anak. Harus. Itu haknya. Sebaliknya adalah hina, adalah dosa dan munafik sekiranya aku mendiamkan suara detak jantungku sendiri dengan memberikan hak mereka sebagai anak-anak manusia. Telah berhadapan dua cinta dalam satu batang tubuh. Dua-duanya menuntut perwujudan yang adil. Cinta kepada anak kandung sibiran tulang dan cinta kepada harga diri yang masih tersisa. Nah, aku mau pilih yang mana? Akankah kubunuh anak-anakku dalam arti yang semu? Ataukah diriku yang harus mati sebelum mati? Tidak. Tidak. Aku tidak boleh menerima dia. Memandangnya pun tidak. Bahkan mendengar suara dan menyebut namanya kuharamkan. Tapi anakku, oh, ya Allah, tolong keluarkan aku dari kemelut ini, ya Tuhan. Aku tak mampu. Maaf. Izinkan aku ke belakang sebentar. Aku mau ambil air wudhu dan sembahyang istikharah. Iya, iya, iya. Akan kuminta pertimbangan Allah. Keputusannya nanti sesudah salat. Baiklah. Setelah aku bermunajat dengan Allah, aku telah mendapatkan satu di antara dua pilihan, yaitu kumaafkan dan kuterima dia. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi harap ketahui, wahai orang-orang sekelilingku, bahwa bagiku Sumiati sudah lenyap dan takkan pernah kembali. Walau orang yang terbaring di rumah sakit itu datang, itu adalah karena dia ibu dari anak-anakku, tidak lebih. Dan kalaupun satu saat dia sempat menjadi istriku dalam arti yang sebenarnya, maka dia adalah perempuan kedua yang pernah kukawini. Itu pernyataanku. Anak-anakku, saat ini kalian belum mengerti apa-apa, atau belum seluruhnya mengerti. Insya Allah, nanti kalian pasti tahu juga akan apa yang sebenarnya terjadi pada keluarga kita. Anak-anakku Vera, Ijul, Ellen, dan Angga. Abakmu baru saja melakukan sesuatu yang luar biasa. Siapa pun akan mengatakannya demikian. Itu adalah untuk kalian, anakku. Seandainya kelak abak tak kuasa berbuat lebih banyak dan lebih baik, maka kulengkapkan ia dengan pengorbanan ini. Maafkan abak. Kalian patoklah onggokan peristiwa itu, dan di atasnya kibarkan bendera merah, agar kalian jangan sampai jatuh, sebagaimana orang tuamu dulu pernah jatuh. Ingat bahwa kemiskinan bukanlah akhir dari segala-galanya. Benda hanyalah alat, bukan tujuan. Hati-hati, jangan sampai salah pasang. Mengejar uang itu baik, anakku. Punya uang lebih baik. Tapi yang paling terbaik adalah mempunyai sesuatu yang takkan didapat dengan uang. Apa itu? Dia adalah jiwa yang damai, yang para ahli fikir mengatakannya bahagia. Menurut fatwa Buya Hamka, gudang bahagia itu tak pernah terbuka kecuali hanya dengan satu kunci, yaitu qanaah. Kalian tahu apa itu qanaah? Qanaah adalah sikap mental yang senantiasa merasa cukup dengan apa yang ada. Qanaah adalah rasa puas dengan hasil terakhir yang dapat dicapai. Oleh sebab itu, berjuanglah. Dan puaslah dengan akhir perjuangan, walau tidak menang sekalipun. Cari sesuatu. Kejar dia dan lakukan apa saja yang kalian mau untuk mendapatkannya. Asal diingat bahwa setiap gerak-gerikmu diperhatikan. Camkan itu. Berbuatlah, wahai anak-anakku, seakan-akan dalam perbuatan itu kalian melihat Allah. Kalaupun kalian tidak melihatnya, maka Dia pasti melihatmu. Sesungguhnya Dia Maha Adil dengan penglihatannya. Nah, demikianlah saja yang dapat saya sampaikan. Kemudian, kepada Allah jua kita berserah diri. Begitulah, Nak Kutar, Pak Kusut, dan Nak Paridah, serta cucu-cucuku sekalian. Pada malam ini, dengan rahmat dan petunjuk Tuhan, semua permasalahan sudah selesai. Tinggal pelaksanaannya. Untuk itu, kita harus mencari suatu saat yang tepat guna melangsungkan upacara adat, sekaligus pernikahan kembali antara Anwar dengan anakku, Sumiati. Makanya, rencana Bapak besok mau pulang dulu ke kampung menjemput Ibu. Bagaimana, Nak Anwar? Kalau begitu, iyalah, Pak. Jadi, Angku Joki barisuak ka manjapuik Ibu, begitu tadi? Iya, betul. Teringat dek saya, urang tua Angku masih ada? Sudah lama. Dua-duanya sudah meninggal. Ibu nan mana yang ka dijapuik? Maksud saya, istri saya. Oh, istri Angku namanya si Ibu? Bukan. Maksud ibu itu panggilan kepada istri. Ah, tu. Caro awaknyo tu induak bareh atau amak paja. Alah, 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 alah. Lah paham saya. Oh, maaf, Ngku. Maklum, saya ini orang kampung. Iya, nggak apa-apa. Jadilah kalau begitu. Menurut pendapat saya, kerja baik musti dilekaskan, supaya nak jan ditimpa dek nan buruk. Mangka nak sakali marangku dayung, dua tiga pulau terlampau. Sakali maurak pura, dua tiga utang terbayar. Iya. Kalau benar sasuai di wakatu kita manyurutkan si Nuar, supaya antara si Parida jo si Kutar kita langsungkan pulang. Sabab idahnyo sudah habis. Bagaimana rasanya? Akur tu, Pak. Setuju. Kalau begitu caranya, Angku Joki. Nanti di rumah ini ada tiga pasang marapulai. Yaitu Angku Joki jo ibu. Iya. Si Nuar laki bini, dan si Parida jo minantu. Ah, betul tu, Pak. Nah, yang saya bagaimana? Kalau Pak Kusut mau, sekalian kita langsungkan. Ah, enggak. Ayah ini macam-macam saja. Jadi, kalau kau ndak selalu, siapa nan ka maurus bapakmu ini? Kok iyo bana doh, Mak Kusuik, ndak baa doh. Dijapuik ka Sukabumi sabanta, pambayan kito baa nyo. Ah, Da Nuar, malu dong. Oh, ndak, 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 ndak. Saya cuman bercumbu saja. Maksud beliau bercanda, Pak. Oh, begitu. Kok bercumbu? Ya, tagulucik sadikit. Bagaimana, Pak? Iya. Bagaimana kalau kita habisi di sini saja dulu? Nah, berhubung sudah larut malam nih, jam 1.30. 1.30. Nah, besok-besok musyawarah ini kita lanjutkan lagi. Bagaimana? Ya, baiklah kalau begitu. Nanti kita lanjutkan lagi. Nah, mari kita tutup dengan membacakan Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pendengar sekalian, demikianlah tadi telah kami hidangkan sebuah drama kaset Tarambau yang didukung oleh bintang-bintang Balerong. Sebagai Anwar, Yus Datuk Perpatih. Sebagai Sumiati, Yuli Ishak. Sebagai Ajis, Rivo Sikumbang. Sebagai Farida, Mulharniti Syas. Sebagai Marjuki, Mus Oskandar. Sebagai Tan Kusui, Afrizal Ces. Sebagai Kutar, Nasrul Nasir. Sebagai wartawan, Yus Paduko Nan Putiah. Sebagai sekretaris, Gusmir Paduko Rajo. Sebagai penghulu, Hari Aki. Sebagai Vera, Mulyanda Syaridin. Sebagai Ijul, Hifzi Taufik. Sebagai Ellen, Ellen Yunita Sikumbang. Nah, saudara pendengar, terima kasih atas perhatiannya. Insya Allah, tidak lama lagi Balerong akan menemui Anda kembali. Selamat berpisah buat sementara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.